Intensitas erupsi Gunung Merapi beberapa pekan terakhir semakin tinggi. Sepanjang 1 hingga 25 April 2025, setidaknya tercatat 15 kali Gunung Merapi batu. Petugas Pos Pengamatan Gunung Api atau PGA Bukit Tinggi Teguh Purnomo kepada tribunpadang.com pada Sabtu 26 April 2025 menuturkan, awal April erupsi hampir terjadi tiap harinya. Informasi selengkapnya akan disampaikan oleh rekan kami wartawan Tribun Padang yaitu Muhammad Iqbal. Baik rekan Iqbal, silakan untuk laporan selengkapnya. Baik, terima kasih rekan Arin. Ya benar, dan selamat sore ya kepada Tribunas. Ya benar, intensitas erupsi Gunung Merapi di Sumatera Barat itu beberapa pekan terakhir itu semakin tinggi. Nah, sepanjang 1 sampai 25 April 2024, setidaknya tercatat 15 kali Gunung Merapi dalam tanda kutip itu batuk. Nah, petugas pos pengamatan Gunung Api PGA Bukit Tinggi, Teguh Purnomo kepada Tribun Padang itu mengatakan bahwa pada tanggal 1 April 2025 terjadi satu kali erupsi di Gunung Merapi gitu. Nah, namun tinggi kolom abu tidak teramati lantaran tertutup kabut. Nah, kemudian erupsi terjadi lagi pada tanggal 2 dan 3 April 2025. Dan intensitas 2 hari itu meningkat dari hari sebelumnya sama-sama 2 kali erupsi. Nah, berdasarkan data, tanggal 2 April 2025, erupsi Gunung Merapi menghasilkan kolom abu setinggi 350 meter pada pukul 6.25 waktu Indonesia Barat dan 1.000 meter pukul 16.04 waktu Indonesia Barat. Sementara untuk tanggal 3 April 2025, erupsi pertama terjadi pada pukul 7:12 waktu Indonesia Barat dengan tinggi kolom abu 1.500 meter. Kemudian pukul 18.04 waktu Indonesia Barat kembali terjadi letusan dengan kolom abu setinggi 400 meter. Nah, erupsi dengan kolom abu tertinggi tercatat pada 3 April 2025 yaitu 1.500 meter. Nah, berjarak selama 4 hari, erupsi kembali terjadi pada tanggal 7 April 2025, yaitu sebanyak 2 kali pada hari yang sama ya. Nah, erupsi pertama pada pukul 18:01 waktu Indonesia Barat dengan kolom abu 500 meter. Erupsi kedua pukul 21:19 menit waktu Indonesia Barat, namun kolom abu tidak teramati lantaran tertutup kabut. Kemudian pada 9 April 2025 juga kembali erupsi pukul 21:38 waktu Indonesia Barat dengan tinggi kolom abu juga tertutup oleh kabut. Kata petugas pos pengamatan gunung api di Bukit Tinggi. Nah, seminggu berlalu pada tanggal 16 April 2025 kembali erupsi dengan kolom abu setinggi 800 meter pada pukul 11:37 menit. Nah, tanggal 19 April juga erupsi kolom abu setinggi 1.000 meter. Lalu pada 21 April erupsi 2 kali. Tinggi kolom abu pertama 500 meter dan kedua tertutup oleh kabut. Nah, sama dengan erupsi di tanggal 21 pada 22 April 2025, erupsi juga terjadi dan tinggi kolom abunya tidak bisa terlihat lantaran tertutup oleh kabut. Terakhir, eh, petugas pos PGA Bukit Tinggi mengatakan pada Jumat 25 April 2025 kemarin juga terjadi erupsi sebanyak 2 kali. Pertama terjadi pada pukul 13:13 waktu Indonesia Barat dengan kolom abu setinggi 800 meter. Sedangkan erupsi kedua terjadi pada pukul 16:41 waktu Indonesia Barat dengan tinggi kolom abu hanya 350 meter. Eh, jelas petugas pos pengamatan Gunung Api Bukit Tinggi. Sementara pemerintah Kabupaten Agam, Sumatera Barat mulai merelokasi sejumlah warga yang sebelumnya menjadi korban banjir lahar dingin dan rumahnya yang berada di zona merah aliran sungai berhulu di Gunung Merapi pada Rabu kemarin, pada tanggal 23 April 2025. Nah, eh, petugas pos pengamatan PGA Bukit Tinggi ini juga menghimbau kepada masyarakat untuk selalu berhati-hati dan waspada apabila terjadi erupsi lanjutan dan mengakibatkan kolom abu lebih tinggi gitu. Dan sekian laporan dari saya, dikembalikan kepada rekan Arin. Baik, terima kasih rekan Iqbal atas laporannya dan selamat lanjutkan aktivitas kembali. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.